U bogatoj gastronomskoj ponudi Imotske krajine nije nam bilo nimalo lako odabrati našu današnju zvijezdu, ali smo se na kraju odlučili za imotsku tortu. Pripravljena od sastojaka karakterističnih za ovo područje, pravi je užitak i slatka bomba. Sve tajne ove nevjerojatne slastice doznali smo od Maje Nikolić, prave čuvarice imotskih tradicija i običaja. Zajedno s kćeri Gabi potpisuje knjigu Imotski na pjatu, za koju obje kažu da je zapravo ljubavna, jer upravo ljubav izvire iz svake stranice. Dobar dio knjige zauzima i slavna imotska torta. Uz gospođu Maju, druga zvijezda ove priče za koju je naša gošća i rodbinski vezana. Ova moja baka, ona se zvala Katina Đamonja, kada je dolazio naš kralj, car Frano Josip iz Beča, u Imotski u posjetu, ona je bila počašćena toliko da je dobila u zadatak da napravi za Franu Josipa imotsku tortu. I ona je napravila, što je jasno mogla najbolje, a on je tada strašno pohvalio. I od tada svake godine je išao jedan naš delegat ispred Imotske krajine i nosio je imotsku tortu u Beč na dar Frani Josipu. Doznali smo povijest, pa idemo na praksu. A ona je, kaže nam gospođa Maja, prava jedna mala znanost. Za pripremu imotske torte su najvažnije pripreme. Pripreme za pripremu? Pripreme za pripremu. Naprimjer, morate imati bademe i to naše. Ne da su po skladištu ne znam koliko godina i godina stale, pa se ti bademi lijepo poprže, da dobiju jednu aromu toga prženja, pa se oni moraju samliti i to se lijepo stavi u jednu vrećicu, pa se onda priprave sve mirodije koje idu u našu imotsku tortu. Nakon začina dolazi tijesto, pa dekoracije, pa dvosatno pečenje, a upravo zbog dugog i temeljitog procesa ova torta ima i neke posebne kvalitete. Primjerice, traje duže od većine sličnih kolača. A po čemu je još posebno, osim po tome da dugo traje i da može dugo stajati? Možete je lijepo spakirati i poslati u jednoj ovako pličoj kutiji, gdje god doćete. Ona će vam doći ovaka, to ništa neće puknuti. Ona je baš kao da je konstruira neki graditelj. Vidite, i ove štrikice, to nju sve drži da ona ne pukne. Gospođa Maja drži do očuvanja tradicije. A koliko nismo ni sami slutili sve do ključnog pitanja. Zna li svaka Imoćanka pripremiti imotsku tortu? Pa znate šta ću vam reći? Ja nisam zadovoljna s tim pripremama. Zašto? Rade imotsku tortu, ali nisam vam osnovnu stvar rekla. Imotska torta je poznata po mirisima. Znate šta sve ide u imotsku tortu? Kora od limuna, od narače. Onda vam ide vanilja, pa vam ide maraskino, pa vam ide malo ruma, pa ide oraščić, klinčić i kanela, kako se reče, cimet. Pogledajte vi koliko mirisa. A danas neke žene koje su došle živjeti u Imotski, sad kao mlađe, i oni vam ne stave ništa unutra mirisa. I meni vam je to, ja to ne mogu prokucati. I ja odmah interveniram, gdje god se nađem i kažem, Bože moj, pa kako se ovo moglo napraviti bez mirisa. Dobro ste čuli, imotska torta toliko je posebna i važna da ima i vlastitu inspekciju. Ako ne osjetite sve to, i to u isto vrijeme, netko vas je dobro prevario.